ag siúla aice leis. Bhí grúig dhú agus tá an Mhadra ag lonrú faoin na seolse gala de Stáisiún Spáis Cruinneachais Aontais. Connie Buddy gar de taobh clé Jake, a thuúla don arach agus ag scialba an bhá docála gnóthach. Bhí an Stáisiún Spáis ag fadán le gníomhaíocht. Bhí eachtrannach Gorm, Tony ag gumpar cásanna lonnacha. Rólála créatúr gara, clunnacha le cecha lámh tharbrád ardán ruthí. Bhí feithidí éitilte ag éitilt os cionn I bhformíochtaí eagraithe. Chonaic Jake go leor speiceas eachtrannach le linn a bhlianta mar talóir, ach bhí níos mó cineálacha an stáisiún seo ná mar a bhí bainte amach aige riamh in éon áit amháin. Fan gar buachal, whispered Jake to Buddy. Dardaí clúsa an Mhadra ag guch a únéire agus rinne a edible corí beag. Cúi an captain Lisa Murphy cucú le beirt oifigach slándála. Cai si an gná éide lia de slándáil stáisiún agus bhí a cuid grúige dearag tarringta siar I ponytail dangan. Fáilte go dtí Stáisiún Cruinneachais Ambasadóir Martinez, a dúirt Lisa, ag crothaigh lámh Jake. Is mise an Captain Murphy, ceann slándála. Beimid ag gabháil leat chuig de seomraí. Agus iad ag siúil tríd an príomh choráil, thug Jake faoi deara conas a stop daoine eile chun féachant Buddy. Bhí a gcuid frit gníomhartha idir fisreacht agus mearall. Bhí roinnt acu ag pointeáil leis na hailt a bhí acu. Rinne daoine eile fuimeanna cliteála nó fiadóg a ghlach Jake mar a leaganacha de grán. Cur grúpa créatúr mór, scéalaí reptílí bach a malach. Cúi an ceann is mó ai. Ghlach a scálaí glasa an solas, agus rinne a thuúla buí gréim Buddy le díospraga soléir. Is mise Ambasadóir Shethair d'Impíreacht Saran, a dúirt an créatúr in béir le forfa. Bhí a guch domhan agus fuair. Caithí gur sibh an toscaireacht daine a cúla mid fuatú. Sea, is mise Jake Martinez, a dragar Jake, ag síne a lámha. Déach zechar an lámh a bhí fáil, ach niú ghlach sé é. An bhfuil an créatúr seo ina phríosúnach agat, a fiachraigh zechar, ag pointeáil méar clócaí ag Buddy. Rinne Jake frown. Príosúnach? Ní hé, is sé seo Buddy. Is sé mo champanach é. Dascail béal an sarian, ag nachta srothanna fiacla gára sa bhéid, a thug Jake mar a lecan de grán. Champanach? Cíalann tú go coinneann tú an créatúr níos lú seo mar símseocht? Níl sé níos lú, a dúirt Jake go sochar. Is sé mo chara é. Rinne sachatar foim granach a rinne sorians eile a achló. Cara? Mín tú cárdas le créatúr nach féidir leis de hange a láirst fiú. Sula bhéadach Jake fracra a tharst, líon foim buzzing an téir. Tháinig trí eidme na móra cosúil le feithidí a nuas ó thuas. Bhí a cuid corp clúdathe le exoskeletons dua ré, agus bhí a cuid súla iltavacha ag lonrú le solas glas bog. Is í seo an ceannasaí bhelma den chóbhalú chun haimh, a dúirt zechar. Feann si do stad pheataí cho gránmharlín. Tháinig go an ceannasaí bhelma ó chaintearí tácha isteach ina exoskeleton. Tá an cheangail mothúchánach Daonna le créatúr neamhchúisach neamhhéifachtach. Cailann sé acmhaní agus fuinneamh mearach, a dhéadhí a úsáid chun críocha táirúla. Tá Buddy cliste, a dúirt Jake. Is féidir leis fábanna a réiteach, ardethe a thuiscint, agus fiú chun túirt a bhrá sula féidirlín. Gná instinctí ainmhithe, rudidir bí eile, a dúirt Belma, ag crotha a chud antainna.
Meascan sibh daoine clisteacht le clár bhunúsacha bhícheolaíocha. Tháinig níos mó eachtrannach le chéile timpeall. Daithíonn Jake roinnt specas óna eilúnt pailóireachta. Bhí trádalathe garma catharí, trádalathe dogram ceithre lámha, agus roinnt eile a bhí léite aige a go bháin I bhfáilseachán. Féach an gí a labhraíonn an duine, a dúirt duine de na catharí ina teanga ceolmhar, mar go bhféadfadh sé smaointe casta a thuiscint. Címeadan mó speisias creatóir chosúla le haidh bia, a dtógar eachtrannach mór le gruachlia agus tusks. Tá siad úsáideach le haidh cothata, rut bhí eile. Bhrú budí níos gaiire de chos Jake. Déiteach an Madra an teamas san air a bhrá, fiú mar a bhéadfadh sin na focail a bhí á labhairt faoi a thuiscint. Mo dheann tá creatúr mar seo again, lean eachtar aig. Úsáide maidíd le haidh seilg agus cosanta, ach ní dhéanamid ligean orthu gur cónan a gníd. Ní thugamidíd chuig cruinnithe tábhachtacha. Chuí Lisa Murphy aig. Tá compannach an Ambasadóir Martinez planta de gach limisteir taicléireachta. Tá sé tar éis na prótocail slándala go léir a rí. Pótal slándala a dúirs fellne, a go ag buzzing le rut a bhí cosúil le gáire. Scanáníonn tú creatúr nach féidir le fiú teicneolaíocht bhunúsach a oprú. Cén chi a bhfuil tú primitívach? Bhaithí Jake a dheall ag teama, ach chuní sé a go seasfach. Tá budí tar éis síolte daoine a thábháil. Tá cumas aige nach féidir lonar teicneolaíocht a bhaiteáil. Cumars a dúirt eachtar, a thuúla buí ag calú. Cadíd na cumars a déiteach an creatúr seo a bheith acu nach bhfuil ag do theicneolaíocht chun cinn. Tá a chuid céadfaí I bhfad níos fearr ná or gist, a bhíní Jake. Is féidir leis rudaí a bhrá nach féidir lín a eicáil, a chlosisteáil ná a bhalla. Is féidir leis mothúcán agus rún a léamh. Is féidir leis nas clanúint a dhéanamh in dorchadas umláin. Rinne na heachtrannach a bhí ballathe fuaimeanna éagsúla de grán. Chur cuid acu a teangacha I gríteáil. Bhí cuid eile ag buzzing, agus rinne cúpla ceann fuaimeanna nach féadfadh Jake a aithint. Pátú ag brá creatúr níos lú chun de bhartanis, a dheorí eachtrannach ard, tanní le creiceann corcra. Míonn sé seo go leor faoi leige Daonna. Ní leige a dúirt Jake, is cóforteocht Cóforteocht a dúirt Seachar, a rú ag sile le contempt. Ní féidir leat cóforteocht a bhagad le beings nach féidir le cur go cachram. Níl an creatúr seo ach eirlis bheith a bhfuil tú tar éis a bheith cheangailte go mothúchámach leis. Bhí an dochtúr Amy Foster le feiceáil ag taobh Jake. Ba dhéanamh batéalaí a sama chun staidir a dhéanamh cultúr eachtarnacha le líon na mission paithléireachta. Bhí a cuid gruaga don tarraingta siar I ponytail fraticúil, agus bhí si ag iompar riamhre tábléid. Tá a nasc Mhadra Daonna I náireadh anncasta, a dúirt Amy leis an grúpa. Is inan agus na mílte bliain de cho éabhláid agus de hochar phríomhpháirteach. Có éabhláid, a dúirt bheilne, a chud antainna ag crotha go tapa. Mín tú gur éabhláidí tú in éanacht le creatúr a hiúlann ceire chas,
agus a dhéanaan cumarsáid trí ghraun. Chur Madra agus daine a chéile chun cín a bhínig éimi. Táimid tar éis a bheith ina cópháirteathe I Martinez, seilg, cosint agus compamachas. Deach na heachtanach súil ar a chéile le amhras soléir. Rinne cuid acu fuaimeanna cliteala a bhí Jake ag tosú ag ahant mar a lagan dighraun. Díní a dó sechar ag láirt leis an slua seachas le Jake go ddíreach. Tá si tar éis iad féin a dhéanamh ag bra ar créatúr nach féidir le fiú iad féin a bheithú gan cúnamh. Callann siad acmhaní ag tuairt aire de dhéine nach cuireann éon rud le sachaí. Cuireann siad go leor a dúirt Jake go dangan. Díalseacht, cosint, compannachas agus cumas a choláineann ar cuid féin. Díalseacht a dúirt Ambasadóir Saran a ghu ag ardú. Labhraíonn tú faoi díalseacht ó créatúr a leanan tú ach tosc go soláiríonn tú bia agus fosca. Bain na rudí sin agus féach cé chodílis a fanfaí do fata. Deach budí suas ar Jake ag bra a frústrachas atá ag fás ar a úniere. Stop irabal an Mhadra ag corí agus rinne a chlúsa coromú I gine a cín. Bra an créatúr de laige a dúirt bheilne. Tá is aige go bhfuil tú trí na héile agus fractrin sé dá réir. Ní clisteacht nó díalsacht é seo. Is cruinneachú iompar siimplí é. Chuí Jack síos agus chuirse a lámh ag ceann budí. Rinne a Madra cí a ligan lábhrach a irabal ag fille ar a choirí millis. Ba chóir doin dollará chuig de cheamraí a dúirt Lisa go ciúin. Ba na toscarí ile ag teach go lua don Ginear fáilte a nacht. Agus iad ag siúil amach chúla Jake na heachtrannach ag leanúint a rá lena plé faoi pheataí Daonna. Bhí a cuid gohanna ag iompar focail cosú le plimitívach ag brath agus laige. Shiúil Amy in aice le Jake agus whispered, Ná líctómh dul I teacail leat. Mí thucann si cat atá eiceal acu. Cat atá eiceal acu, a tíofraí Jake. Rudégan nach forabrig a speisius riamh, a tragad Amy. An cumas cópháirteachtaí fíor a chruthú thar bhacaní speisius. Dóibh tá gach catramh faoi cheannas, úsáideacht nó Martinez. Ní féidir leo códhéanúnacht agus cór phríomháirteach a thuiscint. Déach Jake síos ag budí a bhí ag siúil go soccer in aice leis in ainmhithe an éir níomhdeach a fuair siad. Bhí láireacht an Mhadra comportach, díreach mar a bhí sé le líon mission tailóireachta gan áireamh agus idirpheartaí Jackar. Ba an Ginear a nacht simúil a dúirt Lisa le gára beag. Ba an cuide smó gena speisius móra ann, agus ba si go léir ag géirí plé a dhéanamh ar do champannach. Ligdómh láirst a dúirt Jake. Tá níos measa ná páirtethe Ginear eachtrannach agin, mise agus budí. Ach agus iad ag teacht chuig seomraí Jake, níor féitir leis an mothú sin a chruiteigh go raibh an Magh eachtrannach níos mó ná mí thuiscint chultúirte siimplí. Bhí rud éigean riamhareachta in an diúltú ar an nasc ana bhí déama. Rud a chur ar smaoineamh go bhfaca siad é mar níos mó ná díreach fisreacht. Rot a déiteach siad a bheas mar laie a bheith le siatrú. Iarsúil an Ginear fáilte I hala mór Ginear an Stáisiún. Bhí an seomra óilmhór le uaistearan a bhí cuairt de suas cosúil le taobh is tí de gham.
Chrugaí soilse gorma bog atmosfér sochar, agus léirí na ballaí ainmhithe ag glúiseacht de hidirracha síocháanta ó gcón éagsúla. Hí Jake ag an plíomhart le budaí ina luí go ciún ag a chosa. Bhí an Madra neamhnách sochar an lá fad, ach thug Jake faoi deara go nardó a chluasa nuair a labhar eachtrannach áirithe. Bhí sé mar go bhféadfadh budaí rútéigean a bhrá nach bhféadfadh Jake. Hí an dochtúir Amy Foster os canne Jake, a riamh tábléid ina seasamh in eiceal na phláta. Bhí si ag clacha nótaí an lá fad, faoi na phríchneamhara éagsúla eachtrannach budaí. Bhí a cuid súla don ag glúiseacht go leanúnach, ag féachant conas a bhí gach speitis ag iompar timpeall an Mhadra. Is cosúil go bhfuil na catharí fisrach ach cuaireamach, whispered Amy to Jake. Tá na modraí den cuid is mó neamhs hamiúil, ach tá na sorians agus an chomhalúchan haimh go gníomhach néamhtach. Chléin Jake agus ag geirí a bhéle práitein sintéiseach. Channach mé sin freisin, a dó sé. Tá zéthir ag féachant budaí, mar go bhfuil sé ag planál rudéigean. Ag an jaun ile den bhard, bhí an Ambasadóir zéthir I cara Daonna le harteannasaí bheilne. Bhí a gcuid guhanna ró íseal de dhaoine a chluisteáil, ach bhí clúasa budaí ag crathag gachúr a labhar siad. Chuí ach is bra leis leanaí é. Tá bealach aige chuní de cur a suamhneas. Rinne an teangail catharí ionne. Thug de champanach go raibh ar slíocht I grúachás. Tá modraí an bheith ag léamh mothúchám a bhíní Amy. Is féidir leo angla, brón agus sánas a bhreath I go leor speitis éagsúil. Rá an tealach catharí buíochas le Jake a ríis, sula dóg siad a leanamh ais chuige morg. Ach channach gach duine sa hala bia a nachtra. Suimúil a dúirt seistar go háard a thu ag taisteal trasna an teamara. Tá spánan an créatúr bun instinctí buíon I leth áganach. Tá sé seo ceithinte I measc crachadóirí go leor domhan. Bhí sé níos mó ná instinct. Dearadh Jake. Ach riúna sé comhrú. Níor ordaigh aon duine dó a dhéanamh. Rá? Agu McNeil, Commander Velma, buzzed. Cuireann tú cínti cofiasacha créatúr le cumas incin tearanta. Seas Amy suas, a tránal álaach ag clacha seileamh. Go déan tá struachtar incin cainain sach caiste. Tá riamh acu atá tiommathe dá phróiseáil bhathúchámach. Cuimne, agus ampar sóisialta atá íontas cosúil le struachtar incin an duine. Cosúil le hincin an duine. Glach súla buí zescar leis. Béidir go míonn sé seo tearnacha an duine is smíonséireacht laiciúil. Rinne roinnt eachtrannach fuaimene a bhí Jake ag fálam a ahant mar gare. Bhí an Magh ag éirí níos dírí agus maslach. Chur go nua isteach an gomra. Cad é an plé anseo? Chas gach duine chun sarian óg a eiceáil ag druidim len an borg. Morab inan agus na Ambassadóirí ní sinne, bhí an ceann seo níos lú agus bhí scálaí glasa níos gile Bhí a gcuid glúiseachtaí papa agus fisrach seachas máil agus scamrúil. Is mise clicse a dúirt an sarian óg. Tá mé seo chun fálam faoi speicis agus cultúr éagsúla. Darca gléiriú Jextar. Cricsta, becordid filig de thiamh enimnithe.
ach rinne an saíonn óg neabhard gen Ambasadóir ní sinne, agus déach sé go ddíreach budaí. An é seo an créatar a cabhrag leis an ágannach catharí. Se, a dúirt Jake, is sé seo budaí? Chuaigh cricce níos gara, a cheann tiltad I fisreacht. An féidir an brathnú do compannach níos tlúthe. Déach Jake jeacstar, a bhí soléir go raibh farrag ach níor féidir leis dúil tú gan eachtra taidhleoireachta a chur faoi deara. Nói. Chuaigh cricsta síos an eice le budaí, ag gluaiseacht go máll agus go cuaireamach. Déach an Madra an saíonn óg le spéis, ach gan agla. Tar éis nómid thosaigh irbal budaí ag crathag beagán. Fascinating, a dúirt Creek. Tá spánan an créatúr iompar ínsachach in einneoin bollag crachadóir nádúirta muspecas. Tá budaí an bheith ag breithiúnas charachtar, a dúirt Jake. Is féidir leis an difriocht a dhéanamh idir duine a chéalaíonn dochar agus duine atá fisreach. Charachtar. Críosc súl le móra críocha go tappe. Creideann tú go féidir leis an créatúr seo masúnú a dhéanamh rún na créatúr nach bhfuil bualadh leo riamh roimhe seo. Chonaic mé ag déanamh go leor úranta, a thragar Jake. Is breithiúna íontach cé atá íontamh. Lean Amy raig. Deidí Madra in éanacht le dhaoine feadh na mílte bliain. D'fhoghlaim siad ní habháin mothúcáin agus rún an duine a léamh, ach freisin mothúcáin agus rún specas eile. Go tobann thosaigh aláir an mhóra ag clíoch fud an halabia. Splancadh sealse dearca na bailí agus dógar go uabrathe. Éirt gach cónatar. Siag scete gáis I raon seach. Feirne éigeandála ag freacart. Seachan raon seach go tí fógra eile. Phléasc an halabia cruachas, mar thosaigh eachtrannach ag labhairt go hart ina cheangacha éagsúla. Ria ifigí sláindála stáisiún tríd an seomra, ag trúrú dhaoine shiúl ó limistéir áirithe, ach bhí budaí ag gníomhú go aisteach. Se sé suas agus thosaigh sé ag siú siar agus amach, ag cuinneag agus ag féachant tro balla a bhí eolalas ag Jake a bhí ag dul go raon seach. Bhí iompar an Mhadra a gheobhaidh, beagnach scíalte. Cad atá cair leis, a ddír cricce. Déach Jake a champannach go cuaireamach. Bhí budaí ag taspáid iompar a bhí feicte ag Jake, ach cúpla úr roimhe seo le líon staideanna contúirteacha nar éirí le teicneolaíocht an duine a bhrá. Budaí, a dúirt Jake go ciúin. Cad a bhfalach tú? Déach an Madra Jake, agus an sin ais an mala. Thosaigh sé ag páing an úrlar agus ag cuine níos mó go práineach. Thug Tom Blake faoi deara iompar an Mhadra agus chuaigh sé suas go tappe. Ambasadóir, an bhfuil de Mhadra ag gníomhú neamhnach. A neamhnach, a dúirt Jake. Ní dhéanann sé seo ach nuair a bhreathann sé contúirt nach féidirlín a bhrá. Bhí Amy cheama féin ag scanú an limistéir le na taplid riamhar. Níl mé ag léamh éon cóirí gáis an seo. Tá an scethe ceapta a bheith trí ranna shiúl, ach lean budaí raibh le na shiúlacht gníomhach. Chuaigh sé go dtí cotanna éagsúla den bhalla, ag snuifáil go cuaireamach agus ag cuine ag pointí le.
Tá iomper an creatúr neamhréasónach a thug bheilne faoi deara. Níl éon contúrsteán ag an súbh seo. Chréad Jake a chud instantí Madra níos mó ná praiteoirí an stáisiún. Tam, ba chóirduit an balla seo a scanú níos cúramach. Tá budí ag insins dún go bhfuil rudaigin cear. Haring Tom amach a scanóir láva, agus thosaigh sé áirí feadh an bhalla áit a raibh budí is gníomhaí. Tar éis cúpla nóméid darí a léiriú. Ambasadóir a dúirt Tom go ciúin. Tá mé ag bra méideanna riamh den gás céime atá ag scithe I rion seach. Tá sé a néadrom ach tá sé anseo. Leithní súla éimi. Tá sé sin do dheanta. Ní chean gás príomh-bhealaí soladacha an stáisiún. Mura bhfuil brise ann nach bhfuile is againn, a bheith ag Tom. Láir sé isteach ina gléas cumarsáide. Captain Murphy tá scanú struachtarach umláin de na balla itir an halapia agus rion seach uain. Déitoch go mbeadh pointí briste ilreacha againn. Laistú de nóméid haimigh Captain Murphy le forann innealtóirí. Bhemní a chud scanama cat a bhí braite ag budí. Bristeanna microscópacha sa bhalla a bhí ag ligean de gás scithe leibhéal róíseal do phríomh phraiteoirí an stáisiún a bhrá. Dá rachadh sé seo gan tabhairt faoi deara fad cúpla úr an cloig eile a dúirt de na hinnealtarí go mbeadh an tiúchan gáis sa seomra seo tar éis teacht leibhéal chantúirteacha. Rinne an halapia a aslamú agus jeisiúcháin onneanó. Agus iad a gimocht, chúla Jake eachtrannach éagsúla ag plé cat a tharla. Fra an creatúr Daonna fáb a chail ar teicneolaíocht ard. Cumas braite íontach a dúirt duine de na catharí. Cuintíigh trádalaí dogram. Ach chúla Jake gúhanna ile freisin. Cótharlú ad, muttard Zector dá champánig. Fracast anamha simplí spragadthaí heimicecha a chur bheilne leis. Ní rudar bí níos mó ná cléir bhunúsacha behéalacha. Agus iad ag siúil I tró an limistéir tínál sealadach, dhan cricste gart do Jake agus budí. Charí do champánach le go leor batha a nocht, a dúirt an sorian óg. Rinne sé an rud a siarigé chuné a dhéanó, a trachar Jake. Chosanna bhuian. Bhuian? Jas súla crice lahan. Masantú. Hannig na chéad cín eile maidin le hiana nua chuig Stáisiún Harmony. Déach Jake trí bhuineog a cheathrú mar a hannig long eile I tír. Bhí marcálacha bhílata sorian an long, rud a chur Jake a súbhneas. De ja bhí bint ag mission pahaléireachta le hiúnadathe sibhialta, ní saidúrí. Bhí budí a níomhach a níthe fad, ag siúl timpeall a ceathrú agus ag cinne go minic ag an doras. Bhí Jake tar éis fálam chun muín a chur ina chuid instantí compánach, go háirithe tar éis na heachtra sceitte gáis. Dá mbeadh budí búrthe, is dácha go raibh cús bheith leis. Bhuail cneig an doras isteach smainte Jake. Doscail sé chun Pete Collins, innealtóir Daonna a fháil ina seasamh sa halla, le border collie ina thaobh. Ambasadóir Martinez, a dúirt Pete,
ag síne a lábha. Is mise Pete Collins ón Ren Innealtóireachta. Is é seo Max. Rinne sé córa ar a Mhadra Giú agus bám a bhí ina hí go cúramach ina héamh. Chreith Jake lámh le Pete agus rinne sé gára. Áthas orm bualach libh berst. Cad a thugann tú chuig an rion taithleoireachta. Cathal rialta a chreagar Pete. Táimid ag uascrádú roinnt de cáris cuachta sa limisteir seo. Kitchen maxlam fábanna leachtrachais a bhrá nach bainneann scanóirí úranta. Is féidir le modraí athúta minicíochta I gáris leachtrachais a chlosisteáil, nach féidir le clúasa an duine a fíochú suas. Mar a bheith glíte ag focail Pete, hí budí le feiceáil ag taobh Jake. Déach an dá Mhadra ar a chéile ar feadh náméid. An sin thosaigh a neireabil ag crathach. Chúi siad a tro a chéile go cúramach, ag snífáil agus ag déanú na nasc sóisialta a dhéanann modraí nuair a bhuailonn siad. Dealarann sé go mbeidh siad ina gáirde a dúirt Pete le gára. Bhí Jake ar tí freacart nuair a bhí Captain Murphy le feiceáil sa hala, ag siúil go tape I tróid. Bhí a léiriú tromchúiseach. Ambasadóir Martinez páise de dhí oran láirt, a dúir sí go príomháideach. Tharraigh Jakey isteach ina cearú. Thosaigh Pete ag imeacht, ach chur lísa lámh suas. Ba cóirdeid é seo a chlosisteáil freisin, a úsal Collins. Déadach sé chur isteach ar do sceilteáil ebre. I níomh bhí lísa gléas beag a churfag cosc ar airachas leachtrannach. Tháinig an ginearál hart ar maidin le tionlachan mílete. Tá sé I téideáil a bheith an seo le haghaidh na margaí trádala, ach mullan mo foinsí go bhfuil plananna eile aice. Cineálacha planama a ddíor Jake. Na cin a bhaineann le léiriú ar sorian agus sármhathas thar laia an duine, a thragar lísa. Chúla mo heagmhálata feisnéise córáte faoi hástáil a dhéanamh ar spleachas an duine ar creatúr níos lú. Chuí Amy Foster isteach sa seomra gan cnaga, rud nach ndéanamh sí a ghabháin dá mbeadh an staid práineach. Tá fábaging a dúirsí go bretlas. Tá mé ag momatóireacht ar chumarsáid eachtramach, agus bhuail mé cána de harcar sorian. I níomh sí a tébléad, agus hín sí tafadach. Bhí na guhanna ag láist I teanga saian, ach thug a bugarí as trúchain fachadil bhéarla. Bei na dúine ag caithfh aimsire nuair a scarann siad an na cud creatúr, a dúirs go hamháin. Gan na cud pheataí chun tachaíocht bhuachamach a láthair, dífa siad cíntí bochta, a bhreacar ceann eile. Cruthó sé seo ar sármhathas sna margaí, a chud go tríú leis. Chud Jake fuair sí sa spinne. Tá siad ag planáil sin a scara ón ar Madraí. Éireann sé níos measa a lean Amy. Bhí mé ag bra tugartí do raon cé seacht, atá ina limisteir chatála áit a bhfuil Pete scéalta chun opair I dhéanamh inniu. Déach Pete confused. Cad atá I raon cé seacht a mbeadh cúra morthu. Tharraing lísa suas léarad stáisiún ar a chumarsáide. Ceanglíonn cé seacht le roinnt córas rí hábhachtach. Dá mbeadh duine I géirí stad éigeandála a chruthú, a scarfad dúine ó na cud compamach. Sin áit bheith a bheith anna I dhéanamh. D'éirí budí agus Max an suas go toban. Chuí a clúsa chun king. Chuí siad go dtí an doras,
agus thosa siad ag sniffáil ag an méarna faoi. Cad atá dír an ginearál thart cruinniú lárach le gach ionadaí Daonna, ba bhailis plé a dhéanamh ar a dúgan sé loch healachtaí sláándála. Tá an teangail á lecan. Dúirt Amy gur bhealó singeléir in éon áit amháin inas, go féidir leo an rud a flamáil siad a scéile. Déach Jake sias ar Buddy agus Max, a bhí an éireach agus díirithe. Ní thugann siad go bhfuil ar Madra níos mó ná pheataí. Is cópháirteathe iad, agus ní chréigeann cópháirteathe a chéile nuair a éireann rudaí contúirteach. Chléim Pete. Thug Max mé as níos mó staideanna contúirteacha ná mar is féidirlumm a chomhramh. Ní dhéanann sé fábanna a bhrá. Réitin sé iad. Bhí lisa ag déanamh plananna cheana féin. Caithfidh dé seo a chasagorthú. Má tá siad ag súlín a bheith buairthe agus butiún a dhéanamh, chaithfidh an bhallaiste dhéanamh. Conas, dír Jake. Ligfimid dóibh a nangal a scúla, a freagar Lisa. Ach beimid réadó agus be cabhar agan nach bhfuil siad ag súl leis. Chláán sí síos agus déach sí ar an dá Mhadra. Ba sibh beirt ag dul a taspáint don na heachtrannach seo, cad é an cuma atá ar cópháirteacht fíor. Bhí Amy ag monatóireacht ar cumarsáidí ar a táblaid. Tá mé ag piocadh suas níos mó tarcar sarian. Tá siad ag plé ama. Cibé rud a flanáil siad tar lóite le lín an cruinnithe le hart. Tugann sin níos lú ná uair an cléig dún ulamthú, a dúirt Lisa. Bhí Pete ag staidir ar schedule chatála ar a cumarsáid. Ba cóir go mbeadh mé ag obairlum féin I cáiseacht, nuair a gníomhaíonn a plán. Is dócha go bhfuil siad ag súil go mbeadh Jake sa cruinniú scarta ó Buddy. Tá siad ag bra ar an prótacail díine a lamont, thug Jake. Díine a cruinnithe, Mhadra ag fannacht lasmaí. Ach cad a tharlaíonn mar a leanan muid a ngiúncais, dír Lisa. Chuí Buddy go dtí Max, agus bhí an cuma ar an dá Mhadra cumarsáid a dhéanamh ar an meallach a dhéanann Mhadra. Bhall a teanna chorp go tuigfidíis go raibh rud ag an tábhachtach ag tharlaíonn. Fécharthú, a dúirt Amy le iontais. Tá siad ag cóthardú. Tá éas acu go bhfuil muid ag planáil rud éigean. Déach Jake ar a companach go cuaireamach. Bhí súla Buddy arach agus cliste. Díirithe ar aghaidh Jake mar dá Magh é ag iarraidh an córá daoine a thuiscint. Feiceann na sodans spleachas áit a bhfuil cór in áiride, dúirt Jake, go bhfeiceann siad laga áit a bhfuil neart in áiride. Seiceáil Pete a bhealach tríalamh. Tá Max agus mé ag obair I gcoinníolacha contúirteacha roimhe seo. Tá éas agan conas dul in ngleic le héag an dálaí. Ní bheith sé seo cosúil le héag an dálaí eile, rabhar Lisa. Ní dhéanann siad ach iirecht staid chontúirteach a cruthú. Tá siad ag iarraidh pointe a cruthú faoi sibhialtacht díine. Déach Amy suas ón a táblaid. An sin, ligfimid pointe difriúil a cruthú. Ligfimid dóibh a haspáint cat a tharlaíonn nuair a dhéanann siad fálaí ar an nasc idirduine agus Mhadra. Bhfuil cumarsáid Lisa a ríis. Tá an cruinniú le hart corta ar aghaidh. Ba bheith leis gach ionadaí Daonna a fheiceáil I seomra códthála alfa I tríocha nóméid. Tá an tom ag lúscéarú, a dúirt Jake. Cibé rud a flanáil siad tá sé ar tí tosú. Chuí Buddy go dtí taobh Jake agus chuí sé síos
ach bhí stadúireacht fós arach. Rinne Max an rud céine le pís. Is cosúil go dúcan an dá Mhadra go raibh a cuid doimhne tí do le méil. Tá siad ré a dúirs pís. Cibé rud a tharlaíonn ba siad ré. Bhallaigh lísa a trealamh. Cimní, tá siad ag súlinn gníomhú mar dhéanaí gan chabhar a héin I bpicéan, nuair a scarann siad ónar nanamheh tacaíochta móthochámacha. In áit sin, táimid chun a thaspáint dóibh cat a tharlaíonn, nuair a bhfaigir tú Madra idirduine. Cléann Jake síos agus chuir sé a lámh ceann budaí. Tá tar réadá seo buachal. Cléann iribil budaí uair amháin, agus déach a thuúla don go ddíreach isteach I súla Jake. Bhí an teachtareacht soléir. Cibé áit a rathú Jake, cibé contúirt a bhí ann, bheith siad ag dul ingleic leis le chéile. Bhí éimí fós ag monatóireacht cumarsáidí eachtraнаcha. Tá mé ag bra gluaiseacht fud an stáisiún. Tá go leor speisios ag siúmhíd féin chun monatóireacht a dhéanamh cibé rud a phleanal na sorans. Tá siad ag súil le seo a dúirs lísa go gráma. Ligfimid dóibh cínte ceann nach gnéfa siad dearmadéir. Bhí an teangail leachta, ach bhí an tuiscint ag Jake nach raibh éon smaoinemh ag na sorans cat a bhí siad I náireadh ag gabháil. Seas an ginearál thart ag ceann seomra códthála alfa, cosúil le crachadóir ag survéireacht a chreiche. Bhí a scálaí níos starca ná sorans eile a bhí buailte ag Jake. Beaga nach dú le himmel airgid. Bhog a thuúla buí go leanónach, ag stadéir gach duine sa seomra le riamh soléir. Fáilte óna dithe Daonna, a dúirs hartach le gú a bhí cosúil le clocha ag meilt. Tá an cruinniú seo corra bun agam chun plé a dhéanamh imní slándála Madra le division. Chiaidéic ag an mór cáinhála le éimí agus triúr taithlóirí Daonna eile. De réir protocol an stáisiún, bhí a gcuid compannach ainmhithe fannacht lasma sa chonair. Tríd an mala tréidircach, déadach Jake budaí a eicáil ina hí go cuaireamach in aice leis an doras. Caidíad na himní slándála, a dtír Ambasadóir Linda Ross, an tionadaí Daonna sinsearach. Cúthín dá spláchais bhthúcánacha lachcileachtaí, a phreagar hartach. Déadach néamh de las a bhaint as do cheangail leis na créatúir seo chun do chinsí a inreabháil. Chléann éimí a ráig. Neartíonn ar fórtaithe ar gcumas seachas iad a leagu. Dascail béal hart I rutta dahín Jake mar ghréim sorian. Déanfimid a néalamh seo a háastáil. Ag an nóméid sin, thosaí ealaram ag búla fud an stáisiún. Lasa seilse dearca agus dógar an gú uapracha. Ag an dál I ranóg cé seacht. Briseag at meisféir braite. Gach persianra aslamnú láthrach. Rí fuil Jake fuair. Bhí Pete ag opair I ranóg cé seacht. Céan táb Magh a dúirs hart gan éon bhthúcán ina gú. Is cosúil go bhfuil do innealtóir gafa I limistéir contúirtach. Tá súil agam nach gurbhí a ainmhí tacaíochta mo thúcámachaisteach ó cinnti Martinez réasúnacha a dhéanamh. Dúnadh doras an teamra cáinhála go tobann le clicáil art. Rinne Jake iireacht na rialata, ach níor freagar siad. Réamh a chúram riachtanach a bhínig hart. Ní féidir linn risce a dhéanamh fashionra taicéireachta
ag irí ibriochtaí pártála contúirdacha, a thiománan impulses mothúcámacha. Tríd an mala tréidircach, déach Jake body, ag éirí suas agus ag bogag go dtí an doras séalata. Freab an Madra na rialata, agus rinne sé cuine. An sin déach body go ddíireach Jake, tríd an mala. Agus honnig Jake rut éigen ina húla, campána nach faca sé riamh roimhe. Jumpí body agus risé sias an honar I tró na héigeandála. Hannig 3 Mhadra eile a bhí ag ball fhírinne Daonna isteach leis, lena náirtear Magh, a chaid gur éigh sé ó áit bí a dag Pete é. Dab de chréatúr a post ag an géad chóra chun tiúrte, a dúirt hart. Mar a bhíothas ag súil leis, ní chréigeann siad rutar bé, a dúirt Jake go ciúin, béise de cabhrú. I ranóg cé seacht, bhí Pete gafa taobh hir de thorastrom, a bhí séalathe go thua hibrioch, nuair a hep na córais at ma séir. Bhí an level oisiganna ina ranóg ag titsim go tappa, agus ní bharag a chulla éigeandála ach fiche nó medile. Ach ní raibh Pete ag dul pian, bhí sé istaidena contúirteacha roimhe seo, agus bhí Magh I gcónaí ag fáil bealach chun cabhrú. Cé nach raibh a Mhadra leiseanis, bhí muinneáin ag Pete nach dréicich Magh é. Bhí Pete ceart. Tháinig Magh go ranóg cé seacht le body agus 2 Mhadra eile. Thosaigh an collir cheann láithreach ag scrúdú an doras, séalathe agus na Mhadra eile ag scapaigh amach chun an limistéir a scrúdú. Fuair Magh penéil cahála gart an úrlar a bhí dearta do róbait bheaga Jeisiúcháin. Bhí an penéil rómhag do lámha Daonna, ach forfa do lapi Madra. Bhí Magh tar éis féachant Pete ag oppar fannéil chosúla na mílte úr. Thosaigh an Madra cliste ag lámhseáil na rialathe le na lapi ag buint úsáide as an seichimh céine a chonaic sé Pete ag fenniú. Thóg sé roinnt iarachtaí, ach d'éirí le Magh an sáú éigeandála a gníomhach tú. Idir an dá lín, bhí body tar éis éirmhant a fháil a nascan le ranóg séalathe Pete. Bhí an Germánach shepherd, rómhór, chun dul tríd an éirmhant, ach thosaigh sé ag tafan I patrún le a dtaitheann Pete mar chóra sungmh. Chúla Pete tafan body, agus thug sé go raibh a thiamh aimsithe. Chuaigh sé go dtí an éirmhant, agus lí sé amach. Buachal maith body, an féidir leat cabhar a fháil. Rid body chun Captain Murphy a aimsiú, a bhí ag cothardú na freagartha éigeandála ána ithigh slándála. Plach an Madra mícheile a chud éidig, agus tharraing si I tró ranóg cé seacht. Cad é body a ddír lísa, ach len si an Madra gan leisce. Thug body chug an penéil cahála a bhí uscailte ag Magh. Thug lísa láithreach cad a bhí aimsithe ag na Madraí, agus thosaigh si ag oppar na cárais éigeandála. Ais sa seomra cómhála, déach na taithléirí Daonna tríd an mala trétharcach, mar a tháinig tuairiscí isteach an ggóras cumarsáide. Tuairiscín fhírinne éigeandála go bhfuil ainmhithe ag cúidú in ibriochtaí taratála, a dúirt go. Jéirí le colléir cheann prátacail éigeandála a gníomhach tú I ranóg cé seacht. Thosaigh léirú muinneach thurach ag athrú. Dóianta, tá an iontlacht ag na créatúr chun cárais chasta a iprú.
Tá doras éigeandála ranóg cé seacht dí chhlasáide a lean an gú. Tá an tinnealtóir Pete Collins sláán sa bháilte. Bhí na hanamhe ag cóthardú na hibriachta. Rinne Amy éh. Tá de háastáil ag cruthú an bhallairt ar a rótú ag sú leis ginearál. Tríd an ggóras cumarsáide, déitoch siad gú Pete a chluisteáil. Havá Max mo héal. Dibrí sé rialóta nach rá mé inán teachtarthu, agus chróirí sé an fhírinne taratála chuig mo thiamh. Ní pheataí iad seo, is cófáirtithe iad. Sna conairí in aice le ranóg cé seacht, bhí rud ag an íontach ag tharlaíonn. Ní rá na céithre Mhadra scape tar éis an taratála. Ina sin, bhí siad ag opair le chéile chun limistéir ile a déitoch a bheith sabatáiste a scrúdú. Thug budí an grúpa chug peneal cahála ile a rá cóirithe de bhí úsáid ir. Rinne Max na rialóta a scrúdú, agus chin sé go rá cáras atmosfér an teomra cómhála airite freisin. Fuair na Madri patron sabotage ar fud an stáisiún. Gach cáras a bhí airite dearta chun staideanna contúirteacha a cruthú, a scarfah dúine ón a gcuid compannach ainmhithe. Lean Captain Murphy na Madri mar a daimhse siad gach píosa fiaimise. Ní hábháin go bhfuil siad ag tartáil Pete a dó si isteach ina cumarsáid. Tá siad ag nochta na hibliachta sabotage ar fad. Fuair budí an fiamachtain is tábhachtaí. Gléas I bholach a bhí ag rialú doras séalata an teamra cóthála. Bhí an Germánach shepherd ag tafan go plámach go dtí gur scrúdig lísa an gléas. Is teicneolaíocht saran é seo, a dús lísa. Cuire an seo é chun na tálarí Daonna a gceann, agus sindíoireach a bhí ann. De réir mar a chuaigh oifigí slándala chun gabhála, thosaí speisias eachtrannach ile ag teacht isteach sa chamar. Thúla siad na tuairiscí faoin ibriocht tatála, agus bhí siad a géirí iad féin a eiceáil. Bhí an Ambasadóir zéithir le feiceáil le roinnt taithlearí saríonn ile. Bhí a léirú búrtha, agus é ag féachans ar íonaise níomhare a Ginearál. Ní rá seo údrathe ag impeirech na saran, a dús zéithir go cúramach. Gníomhaí an Ginearál hart gan cead ifigiúil. Tháinig an ceannaisí bheilne a nuas ón bár le na cáirde insectoid. Tugann an cóthardú a léirí na hinmhithe, le fios le bhéal incthachta nach rá súil a gcain ló. Bhrúigh an cricsta óg tríd an slua chun brathnú níos tlúise ar na Madri. D'uba siad le chéile cosúil le 100 mílata. Bhí ról le ag gach ainmhí san ibriocht. Déach síos ar budí, a bhí ina hí go ciún in aice leis an ainneann éir go léir. Rinne siad an rud a rinne siad a gcónaí. Chosann siad a pacáiste. Pacáiste? Díofra cricsa. Muidile? Dragar Jake. Dhíine, eachtrannach, aonduine a rá cabhair ag teastal uathe. Dómh is cuid den phobal céine muidile. Bhí Amy ag amal le siú na patron cóthardacha ar a tablet. Níor tartal siad Pete a bháim. Nach siad cóchelg, chaine siad fiaimise agus cúisiid cosc ar chiúnsa breise. Gach ceann gan aon tréir dheana. Scríb Pete Max taobh hir de na clósa. Dibri mé le Max le 5 bliana, agus ní acha mé riamh ag feidhmú ag an level seo. Tá sé cosúil gur gníomhaí
an stad igandála cumis nach rá isagam go raibh aige. Féidir a dúirt go nua, go raibh tú ag meas faoina luach do champánaigh I gcónaí. Chas gach duine chun féacant cé a bhí láire. Bhí sé ina eachtrannach scothásta ó speiceas, nach raibh Jack tar éis teacht trasna I ribh seo. Bhí crackan airte orthu, agus súla móra a bhí ag brathnú go glíc. Is mise an seanór háin jon chócúiste aine a dúirt an bua. Táimid ag brathnú imachtaí an lé aniu le spéis mhór. Bhí an hala códála mór lán le hiilneadathe ó gach speiceas Stáisiún Harmony. Bhí an scéal faoin ibriocht parahála scapa go tapa, agus bhí gach duine I céirí tuiscint áil a méid a tharla I nárada I ranóg cé seacht. Bhí Jack ina hí ag an mbord lármach, agus Buddy ina luí go ciún ag a chosa. Bhí staidiú scíd a ligean an Mhadra I codasnach láitir leis an gura sketchimínach a líon an seomra. Bhí Pete ina hí aneice leis le Magh, a dhéach timpeall an seomra ó amghéile, ach dám sé díirithe a chomrádaí Daonna. Bhí an seanór háin ina seasamh ag tosach an hala, a grackan airtead ag léirú an soilsiú bog. Chuí a súla móra go mall har an slua cúnata, súla dosa siad ag láist. Aniu chonigmid rud íontach a dúirt an seanór háin, le go a dúmpar go héasca tríd an seomra. Chonigmid 4 nádúr an bhana idirduine agus a chuid compannach ainmhithe. Ambasadóir fóg zetar go mí chompardach ina hiachan. Bhí imachtaí an lé tar éis sé hiiscint chadramh dheana a chreití go soléir. A seanór bhí an méid a chonigmid íontach, ach ní airionn sé bun nádúr an dynamic idirduine agus an tanamhí. Cad a chreideann tú gur bheith an bun nádúr sin? De fiabhrach an seanór tné. Spéis, trachar zeachtar, cé go raibh a gcuch espa a bhuineann gnách. Brahan daoine na creatúr seo le haghaidh tacaíochta mo thuúchámach, agus brahan na creatúr dhaoine le haghaidh marachtála. Seas an críocsta óg suas an a hiacham, ach ní hé sin a chonaic muid aniu. Bhíníomhí na hanafa go neamhs plách chun na goods compannach Daonna a hábháil. Léidir siad intlacht, planál agus cór. Bhí guth meicniúil an cheannasaí bhealna ag busa trína calorí. Tuan na patrún chóthardacha a léirí an tanamhí le fis le bhéal cumis chagneoch nach raibh armasúnata riamh seo ag corsan áireamh. Chur Amy Foster a tablet I ngníomh agus chuir sí sonraí an scailleán mór. Tá mé ag anolasiú na hibriachta tarrachála. Bhain na modarí úsáideas a lagad dhá heicnic dhéag fábanna éagsúla. Rinne sí cumarsáid le na chéile 3 hanga charp agus 3 gohanna, agus dóiriúnig siad a straite sí I 4 am de réad mar a darí na cunnealacha. Is cára dintlacht níos airte a rianú, aontaí álaí catharí gorm cracam. Tuan ar staidir féin le fis nach féidir ach leis na speiceas is forbarta a chuid impriachta a bhónú bunata imtascaí ahratacha. Seas Pete suas chun láirt leis an slua.
Dibhlí mé le max le 5 bliama. Híl mé go tsukfan a chumas, ach aniu chuse iontas orm. Níor freagar sé ach don éigendál. Rinne sé amalis an stad. Dahan sé réiti, agus rinne sé cóhardú le hennefe ile chun plan parahála casta a cudi bhehem. Conas is féidir é seo. Deafrach trádalí gruame le forearms. Tá annafa companach ag ar specis, ach ní léirann siad rutarbí cosú leis an levéal incleachta seo. Jairí Jake an a hiachan agus budí ina seasamh in eice leis. Tá an fracra suite i gí farpar an caitref. Níor bhar Mhadra agus daine le chéile. Jar briamar le chéile. Le mílte blin, bhúnneamar farburst de chéile. Có farburst, a dúirt Amy. Ag taispáin sanraí nua an scéalan. Rownaí daine le haid incleachta, díalseachta agus iompríochta cobbabríoch i Mhadra. Rownaí Mhadra de gine a bhí inann commerceáide dhéanamh go héifiteach agus a dibrí mar cófortathe seachas mar bháistrí. Seanóir, chléan duine go máil, minion sé seo go leor. Níor bheatú na créatúir seo a gháin. Chuthí tú cófortiocht fíor. Leabhar eachtrannach beag fionn le clús a móra suas an gúil an teara. Ach cén fád a docann tú pheataíorthu má tá siad ina cófortathe. Rinne Jake miún córa. Ní gabhann an focail peata leis an gadraibh umláin. Is sé an téirme is gaiire atágin inar teanga é. Is balltealagíd cófortathe ebre agus compánaigh ag an am céine. Teaghlach, leanaí súla críocha. Measann tú go bhfuil specas éagsúla mar cheaghlach. Nóig a dúirt Pete. Bhí maclam trí gúiseacha, ceiliúra agus gachlud étere. Mí anna bhí atá agam. Is báilte ma cheaghlach é a bhfuil ceire chas aige in ionad dhá cheann. Bhí antainna an ceannasaí bhealna ag twitching go topa. Tá an cainteap seo deacair dar specas a thuiscint. Is mó is luach againn éfachtúlacht agus luig ná nasc fathúcámacha. Ach chruthí inniu go féidir le nasc fathúcámacha éfachtúlacht a ausú, a dúirt Amy. Spreag díalseacht na Mhadra dá cófortathe Daonna iad chun rudaí a bhaint amach nach féadach luig íon amháin a bheith bainte amach. Leabhar go nua ó bhealach isteach an hala. Féidir gur chóirdún go léir fálam ón sampla seo. Chas gach duine chun féchans an Captain Murphy ag teachtasteach le tionlach an slándala. Taobh hir dómh shiúil roinnt eachtrannach nach raibh Jake an ólas orthu chomh maith le roinnt aithne éalach ó specas eile. Tá ionadathe ó dá duine dhéag specas éagsúla tar éis iarratas a dhéanamh cead labhairt. Dógar an Captain Murphy. Ba an céad duine a chuaigh chuig an limistéir labhairthe ná eachtrannach ard. Có le crachan gorm agus súla iarracha. Is mu sé ifigach eolachta, nealais ó chomhlatáigh Catherine. Tar éis dún imachtaí an lé inniu a bhreathnú, ba bhealín fisrú an féidir cófáisteachtaí cosúla I dhéanamh idirduine agus cí. Bhí ine Jack. Ba bheallat cófáisteachtaí a dhéanamh le daoine. Ní le daoine a thoilearí neis. Ba bhealín fólam conas cófáisteachtaí a dhéanamh leis na créatúr ar nán féin. Pa anamh Christeagainn nach raibh riamh ag smaoine bharthu mar cófáisteacha ioncasacha. Ród eachtrannach glas cruinn ruthí mecniúla.
Aintin gild trádalí dálgrim. Tá creatúr again nán, a léiríonn intracht. Ach ní úsáide majíd ach le haidh siatar. Béidir go bhfuil deisina cailte again do chóir fíor. Fiú níos mó aontas a bhí an gainteoir seo a leamas. Chuí an Ambasadóir zechar go dtí TASAIGH an hala go máil, a léirú smínteach. Tá impearach na Sarian ag iarraidh ar seasamh roimhe seo a abhairniu, a dúirt zechar go cúramach. Tá creatúr Chríste again nán, an ghearnamid cáiriocht, mar ainmhithe amháin. Tugann imachtaí an lé seo, le fios go bhféadfadh a bheith mícheart. Bhí crice ag léim beagnach le sceitimíní. Cuireadh mé féin fáil chun staidir I dhéanamh cópháirteachtaí Mhadra Ginearálta. Ba bhallum fólam conas cumarsáid a dhéanamh leis na creatúr nán. Rinne an seanóir hní míonghóra, léirú a darí a gnéithe ársa. Seo mar a scepan acne fud na crunne. Fólamíonn speiceas amháin rutaigin luachfar, agus tá speiceas ile go glic chun a luach a aithint. Bhí an dochtúr Amy Foster ag clachadh nótaí go tapa a tabléad. Déitamis plár taidh cópháirteachta interessias a bhunú. Déitach daoine a méid a dtabhlamid faoi eprú le ainmhithe a roinnt, agus déitach speiceas ile múineach dóin faoi na cuid creatúr féin. Déitach na féimiúchan a bheith ollam mhór, a dúirt ólaí ó speiceas eile. Feabhsú tescéalaachta, feabhsú réiteach fábanna, cumas freagarcha éigeandála níos fearr. Déach Jake síos bodí, a bhí ag fara an plé fad le spéis arach. Cad a capan tú búchal? Réile bheith de bhúinseoir? Clean edible bodí, agus thug sé barc bog a bhí cosúd le cón tú a coraniúil. Rinne pís miúngára. Ba bhalla max a chud skillanna a taspáint do speiceas eile. Bhí sé a gcónaí beagán de show-off. Éon nás, chuaigh an ceannaisí bhealna níos gaire chun an Mhadra a scrúdú. Tá mé ag tosú ag tuiscint go ndéanamid categóriú mícheart na créatúir seo. Ní pheataí iad sa cíl únéireachta. Is cópháirteachta iad sa cíl cuann. Ní hamháin cuann a ceartata Jake go ré. Is specialtóirí iad. Tá cumas acu nach bhfuil againn, agus tá cumas againn nach bhfuil acu. Le chéile, táimid níos láidre ná mar a d'fhéadfadh aon speiceas amháin a bheith ina néanair. Thóg an seanóir tain a lámha suas chun éard fháil. Lig don lá seo marcail tús tuiscine nua. Tá na daoine tar éis a taspáint dún go dagan fhíorneart ní ó ceannas a créatúr eile, ach ó cópháirteacht ló. Phléasc an hala le fuaimeanna cuainmhithe ó gasan speiceas éagsúla. Líana na clics, na buzzes, na tóna ceol, agus formacha eile fifa an téir. Chuaigh an cricsta óg suas cug Jake agus bodí go cúramach. An féidirlam de cópháirtí a bhaint amach, ba bhallam an banna seo a labhraíonn tú faoi a thuiscint. Clean Jake agus chuaigh bodí ar aghaidh chun bualadh leis an saríonn óg. Hín cricsta amach lámh gréim go máil, agus snift bodí sulla raibh sé ag ligean don teagmóil. Doch réite, whispered Cricket, is féidirlam an muín eithreathú a bhóthú. Níl sé bunathe agla nó ceannas. Tá sé bunathe bhunaín fit fórtach. De réir mar a críochna an seisiún fermún,
chuí ionadathe ó speiceas éagsúla suas chug Jake, Pete agus a.